ke kebun. Ini gubuk saya. Kita akan memanen kopi coklat. Ayo guys, ikuti saya. Hai guys, ini saya sudah sampai di kebun mbah saya. Sekarang kita akan memanen kopi coklat. Ayo. Nih, baru satu. Nih. Ada lagi. Ada lagi. Yang agak tinggi. Oke guys, kita sudah nemu. Nih, lagi. Ini. Nih, dapat dia. Bisa dapat lagi guys. Dapat. Ayo kita taruh tuh. Oke, nah, udah ngumpulin. Terus kita tuh. Guys, ada telur. Telur apa ini? Masih anget. Kayaknya telur elang nih guys. Nih ada dua. Ada mamanya enggak ya? Kasihan. Masih anget tapi guys. Biarinlah. Kasihan mamanya nanti nyariin telurnya. Dadah guys.